Kali ini saya akan unboxing Kiki Panzer. Baru beli tadi guys. Bisa guys. Jangan lupa like dan subscribe. Kali ini saya akan buka 1 pak dulu ya. Saya mau ambil wadahnya dulu. Ini aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak ada ya. Nggak ada lagi ya. Masih gak ada guys. Ada guys. Mantap. Gope. Yang keempat, yang kelima. Ada lagi guys. Mantap. Yang keenam. Nggak ada guys. Kosong. Kosong lagi. Kosong. Ini yang terakhir guys. Bismillah. Gitulah segitu aja ya guys. Nanti kita lanjut lagi besok. Jangan lupa like, komen bawah video apa yang harus aku beli. Nanti aku akan beli yang dapat hadiah banyak ya guys. Dan jangan lupa pencet tombol yang di bawah ini, subscribe. Oke.